Käsmus ja... Ülo Vinter on autor. Ahaa, Ülo Vinter, jah. Ta oli veel purje, ta vist võttis tõmmas naised ära voodi linna ära ja pani siis oma Bella paadile peale ja liigub küll. Ja liigub näed. Ega ta palju ei liigu, aga Svert on, tegi svineerist, Sverti ka oli kõigepealt sisse ja... Ahah. Ja läheb küll vastu keeletega. Ta on suur, teine kui ta läheb niimoodi, et läheb aerudega välja, siis tuleb jälle tagasi ja ta on hakka. Või läheb purjega välja, tuleb aerudega välja. Oma et purjetuse fänn. Aga noh, jonnis ja jonnis, aga tema peab omale purjepaadi saama ja ära tegi. Ja. Vennas läks mul täna Tallinnasse juba oma päevaga. Söögis hakkab tulema ja ta kardab seda torbi ka tuleb peale. No muidugi, aga siin kui... See suvi on küll olnud täis sile ikka. No see suvi on arvudune suvi. Aga siin Nord kosti sõnuleks selle, et mis see tuleb, siis ei ole siin nalja, jah. Või Nord osti ei olegi. Tead, mis on huvitav, siin on Rootsi kuningaegne sild põhjas. Vaata, kui see poi on, eks ole, see peaaegu sinna poini tuleb välja. Ja see oli siis, kui Narva lahing oli, siis see Karl 12 sõjamoon oli tulnud siia. Ja 12 hobusega nad olid läinud siis seda siit viinud Narva. Nii et see on üks meeter maad tee all ja tänavast ta veel vähem kui meeter, eks ole. Ta oli kastidesse pandud kivid, eks ole. Ja see on nüüd laiali vajunud. Ja see siis kaitses omal ajal kaitses selle... Ja sa kuulid ette, ta kaitses kõigi eest. See nurga taga oli, eks ole, nii ise idatuult kaitses ära, otsas on 4 meetrit sügavust. Ja kui faalast, kui suured need laevad olid, eks tulid siia varju. Ja teie laevukene seisab ka seal nurga taga ja kaitseb ära küll või? Ja, ikka kaitseb ära küll. See on nurk. Muidu talvitumiseks oli siin lahepõhjas käisid. Siin on veel see majaka nurk ka ees. Siis oli nõuke sopi sees. Seal on madal ilmselt, aga see sild taastada, see oleks täitsa huvitav. Siis oleks ikka saaks siia natuke varjulisi tulla. Aga nüüd on see sadama ehitus on nii kallis asi. Ja naabrimees ehitas mul Bergi sadama ja tehti head. Jah, ma räägin televiisoris kui nad seal vestlesid ja ettevõtlikud mehed. Ja kuidas Bergi sadam praegu töötab kenasti ja korralikult? Nad olid ühe kuuga, said rohkem laevu kui vaati, kui tuli sisse kui mööda aasta jooksul. Tõesti, jah. No ikka, eks ta hakkab tulema. Ja ega siit kaugemal enam ei olegi peatuskohta, siin polegi lahtine meri. No Kundas on sadama, Kundas ei ole jahti midagi teha, ja seal ei ole midagi vaadatagi, eks ole, aga käsmu... Et see sissesõidu koht, et see oli kõige sügavam laht, eks ole, maa sisse tuleb. Kuule, aga soomlased, kui nad ütleme siia tulevad selle oma jahtide kaadritega, kas nad teavad ka selle Käsmu merenduslikku nagu minevikku ja teavad, et ta oli eelmisel sajandil siin Põhjaranniku suurim rannaküla ja... Kahte sorti inimesed on Bergis kuus, kahte sorti me on. Osa tulevad siia ja nad ei saa suurt enne kaineks kui ära sõitma, eks ole, siiski veel. Aga teine on niisugused, tulevad kaldalu ja neil on ikka oma kultuuriprogramm ja kohe käivad, noh ikka Bergis tulevad siia muuseumisse ja tulevad iga aasta, eks ole, et tuleb jälle uuesti, mis on uut ja nii et on erinevaid. Ja nüüd rootsasedki on kurtnud, et viimasel ajal ikka mere peal see joomine läheb ikka moodi järjest ja järjest rohkem, aga see on ka nüüd, kes on klubi liikmed, mingi jahtklubi, või seal on mingisugune taseme vahe ka. Nemad peavad ikka seda, et väike lipu tõstmine või lipu alla laskmine ja siis tuleb ikka muuseumis käik ja läheks pärast pidulikule söögile ja niisugused, noh, on erinevad inimesi. Kuule, kas sina oled nüüd ainus, kes Käsmus seda vana merendust aitab siin nagu kanda ja uurida ja eksponeerida. Kas sa oled nagu Robinson siin üksikul saarel või on sul siin niisugust inimesi, kellele toetada, kellega nõu pidada, kes moraalset tuge sulle annavad ja palju sul niisugust tuge siin üldse on? Aga koha peal ma ei ütleks, et seda palju on. Ei ole palju. Jah, me teen siin ainult 8 teeme seda asja, aga see tugi mul on olemas ja täna aasta ma tahaks natuke isegi seda vormistada juba selgemalt sõprade ringina, nagu muuseumi sõprade selts või ring, eks ole. Ja neid inimesi on päris palju ja neid on isegi võib öelda üle maailma. Selles mõttes on mul siin väga head niisugused, kes iga-aastased töötajad ja asjaajajad, kes mul paljundavad asju ja nüüd saab meil ka paljundada, siin oli mõne aasta tagasi midagi ja materjali saadavad mulle Saksamaal saadetakse ja Soomes saadetakse ja Ameerikast mulle kapten Leelov tõi näiteks oma kronomeetri mulle kingiks. Nii et on selline grupp, aga see on nagu organiseerimata siiamaani olnud. Nüüd on ta nagu tõesti vormistada sellise kujuna lausa
siis on Anto Raukas geoloog, eks ole, sest Käsmul on nii mitu tahku. On see loodusteaduslik tahk, on bioloogia, siis see geoloogia, merendusajalugu, eks ole, siis on siin nüüd see salakauba vedamise omad asjad ja need on see tahkusi nii palju ja minul ongi taktika. Mis riigist inimene tuleb, me räägime sellest, mis siis selle riigiga seotud on. Seda sidet on ikka nii palju. Kui 62 kaptenit seda jõudis, nad jõudsid kõik kohad läbi käia. Nüüd olid jaapanlased olid siin summamaadlejad. No ma näitasin paki Jaapani pilti neile, mis mehed on toonud Jaapanist, eks ole. No teatud üllatus ja üllatab see, et ta ei tule Eesti asja uurida. Teda huvitab see, mis Eesti ja siis selle kontakt on, eks ole, siis teeb asi huvitavam. Ja niisugune taktik on. Tuli Itaaliast oli siin, Ahte Valteri, üks Ahte Valteri oli vend, Valteri poistest oli itaallasega abielus. Need kontaktid on see on, et alati püüan siis näidata ka Euroopa kaardi peal seda asja ja muidugi see sõprade ring on väga vajalik ja ma loodan, et teen sullegi see ettepanek, et sa oled üks ka niisugune, kes mul meremuuseumist peaks keegi olema ka, kes oleks spetsialistina, eks ole. Ja, ma arvan ka, et ega meil infot vahetada üksteisega on millest rääkida. Kuule, kas sa rääkis 62 kaptenit, mida sa silmas pidasid? Tegelikult Käsmu merekoolist läks ju välja vist 92 või oli see 94 koguni kaugusel. Ja, ma mõtlen, et Käsmu meestest. Käsmu mehed. Käsmu 100 perekonnast on 62 kaptenit. Ma seda ütlen, see on nüüd maailma rekord, eks ole. See ei ole Käsmu ainuke maailma rekord. Tänavast ma olen nii uhkeks juba läinud, et Käsmus on kindlasti 100, seda ütlen tulevasta kindlasti, 10 maailma rekordit. No vennast võib näidata 3 medalit, eks ma küsisin eile käest, et mitu maailma rekordit sul on, ta kihitab võlgu ja ekspertidesse uurima ja välja selgitama. Paljud on neid on, aga nii on, see Ahte Valteri sõit, eks ole, seda võib ju ikkagi, see oli maailmatasemel sündmus. See oli maailmatasemel sündmus, vaieldamatud. Ega see tormilindki ei olnud rohkem, oli ka maailmatasemel laev selles mõttes. No see allveespordi rekordid, ma mõtlen lennamad ja see 62 kapten ja nii koguneb ja ega ma kelkimisest ei väsi, eks ole. Ja, tuleb kelkida. Ei, kuule, vaata, ma käisin just nüüd Saaremaal, olin Saaremaa merepäevadel. Toredad päevad olid, väga sisukad ja suur programm oli ja kõik tore. Ja see oli üles ehitatud selleks, et Saaremaa merendus väsib ja vajub ära ja merekultuur muutub autokultuuriks ja milleks tahes, igatahes merekultuur Saaremaal on allakäigu teel. Kuidas siin Käsmus on, sina oskad kõige paremini seda öelda, kas siin see aura on, see merenduslik aura, et ta oli niisugune vana sadam ja vana laevameistrite ja laevaomanike kaptenite dünastiate niisugune kodukoos ja kas inimesed teadvustavad seda enne enesele või on see kõik kuskil kauge minevik ja keegi peale sinu sellest siin palju ei, selles mõttes on nüüd küll öeldud, et see teadvuses on olemas inimestel ja ma mäletan, kui ükskõik mingi sünnipäev, mingi üritus on, siis see jutuks, see ikka selle ükskõik missuguse kokkusaamisel tuleb see jutuks, et millises laevas ja kes sõitis ja kas minu isa või tema see ja millise laeva omanik, eks ole. See on nüüd Käsmule niivõrd igiomane, et see laeva jutt ei saa üheltki ürituselt puudu. Aga need on inimesed, vanemad inimesed ja ma mõtlen 5 aasta jooksul, mis on Eesti vabadust või on, mere poole näoga veel ei vahitakse merd, eks ole, aga merega ei osata suhelda. Näiteks isegi paadiga kalda peal, inimene ei oska paadiga käituda, ta teise mehe autot ei lähe käppima ja vastupidi või on ka ju, eks ole. Aga need paadiga ta ei oska käituda, ei oska merele minna, ta ei oska tahta merele minna. Et selles mõttes on meil see kõik tühi maa. See 50 aastat on ikka liiga palju tähendanud selles mõttes. Kuule, aga siin olid niisugused dünastiad nagu Tiidemannid ja Kristenbrunnid, eks ole, ja palju neid siin Käsmus tänapäeval elab neid Tiidemanne ja Kristenbrunne, ma olen alati mõelnud selle peale. No see põhiline on see Kristenbrunn. Tiidemann oli siis Kristenbrunni väimes 2 põlvkonda ja siin üldse elasid. Aga nüüd 3 päeva tagasi või 2 päeva, pühapäeval oli Kristenbrunni suguvõs oli nagu kokku tuli, 20 inimest olid Kanadast, olid Ühendriikidest, olid siin kohalikud mehed, nii et ja siin kohal elab veel neid on 4 meest elab siin, veel 4 peret ühesõnaga, Kristenbrunne. Ja Tiidemanni ka, Tiidemanni vendade lapsed ja lapselapsed, sest et Tiidemanni sugu on kõik Kanadas ja seal on 3 naisterahvas, minu arust naist on seal, kes nemad läksid ära.
aga eks see ju kõik, Käsmust läks 150 inimest läända. Meremehed läksid enam ja siin 2 kaptenit vist jäi või 3 kaptenit. Need läksid Siberisse, tuli Siberist tagasi. Ristenbrunn oli Karu-Tänemaal oli veel õppejõud. Ma tean, jah. Elujõuline rahvas oli siin, elujõuline, aktiivne ja visarahvas. Sellest ma püüdsin kirjutada sellest merendus aastaraamatust, nüüd see Kreem tellis, et mis see Käsmu fenomen, eks ole. Seda on küllalt raske lahti mõtestada ja ma olen püüdnud omale seletada, aga tihti, kui on suvitajad, kes siin käivad, siis sinna lisandub veel mingi müstika, et Käsmul on eriline aura. Ma ei tea, kas on merega või metsaga seotud või kividega, siis on nii, et... Vaata, tead, ma olen, ütleme, seda merendust uurinud ja uurimast, eks ole, ja minul on ka Käsmu kohal on, tead, niisugune eriline aura, eks ole, see sõna Käsmu, see minu teadvuses tähendab midagi rohkem kui üks rannaküla nimi või, eks ole. See on huvitav. No, tead, muidugi ikka Põhjaranniku merenduse kandja oli Käsmu ikka pikka aega, eks ole, Käsmu merekool ja ma arvan ka, et seda kiitma ma kelgin, ega sellega siin üle pingutada ei ole. Need mehed olid ikka haardega mehed. Haardega mehed ja tead, kui tänapäeval minna, ütleme, Käsmu surnuajale, Käsmu kalmistule ja vaadata tead nende vanade laevameistrite, laevaomanike hauaplaate ja tead neid laevade kujutusi seal, tuleb eriline tunne, tuleb sisse küll, seda peab olema väga tuim inimene, kui sa seda asja kui sa sealt midagi ei saa. Huvitav, see ongi, et alati küsitakse, kus Käsmusse surnuajad ja kaptenite surnuajad seal ka käiakse tõesti. Ja see on, ja muidugi Vene intelligentsist on ka, eile just arutasime siin, väga palju on seltskonda käinud siin ja nemad on oma lahengu saanud ja ei ole isegi merega seotud. On lihtsalt siin merde vaadanud ja mere ääres käinud. Nii et ma olen ise bioloogina, ma ei ole müstik, aga siin on ajalugu ja siin on traditsioonid ja aga kahju, eks ole kahju, nii kaua see kinni oli see meri. Nüüd peab hakkama uuesti jälle lastest peale. Ega täiskasvanud inimesi, kelle see tõmmet ikka ei ole, seda ei tea sinna mere äärde. Meri on oma karmid reeglid ja see on oma asi. Jah, lapsepõlves peab olema ikkagi... Nakatus peab ikka tulema. Pisik ja mingi seletamatu asi. See on nagu see, keda kisub vee poole, keda metsa poole. Ja ma mõtlen ka, et tundub niimoodi, et Eesti rahvas on siiamaani taarausuline või. Ikka see loodus tõmbab. Keda mets, keda vesi, keda tuli, keda meri, eks ole, see on ainult, et inimesel peab olema sees, hinges peab olema need õiged keeled, eks ole, mis siis helisema hakkavad, eks ole, et on ju küllalt inimesi, keda ei liiguta ju mitte midagi, ei mets, ei meri, ei loodus. Ta käib siis kõrtsides ja seal. No jah, saab seal oma elamus. Aga on ka niisuguseid mehi, kus küsisid, kas ikka võib merele minna, ikka 5 aastat on möödas või 6 aastat, kas ikka igale poole võib kohe merele minna, see teadvus on ikka nii raske tulema, tõesti, et meri on ju vaba. Muretse paat ja päästa rändas ja päästa öö, päästa vest ja palun mine. Muidugi, eks ta olen, see arvustus on siiamaani kallis ja kui ta meri nüüd toidaks, siis oleks ka rohkem käijad, aga merd ei ole. Praegu on nii, Tartu Ülikooli ihtioloogid siin teevad analüüsi ja mehed ütlevad, et kala ei ole, mehed ütlevad, teile kala välja 1000 krooni eest umbes. Ahvenad, mida Läänemaal ei ole. On üle püügiga juba ära püütud. Nii, et selles mõttes. Ma vaatan siin mõelda. Jah. Et jah, käivad mul siin igasugused, kes asja ei tunne. Spetsialistid arva, siis oleks meisugustel sinusugusega oleks rääkida, me vist võiksime jah. Aga igaühel oma kiire töö, eks ole. Igaühel, küllap need ajad tulevad ka. Läheme joome ühe kohvi ja siis läheme teeme ühe teo ka siis. Jah, teeme mehe teost. Mulle on olemas. Tõmmatega merre lens on ju hiilu, eks ööpildist. Teine on väga hakka muusikas. Tropiga kiigade, see on toll, vabadegi toll. Ja torgimütsegi oli külas oma jagu. Tuletõrjel veel ja kaptenimüts, eks ole, tuletõrjemüts. Postiljonil oli veel müts ja nii oli oma jagu.
mida sa siit on, seda sa tunned asja, aga sellega võib ju veel küsimus tekkida, eks ole. Tead, see võib tõesti küsimus tekkida. Seda nüüd ära ei arva, sest seda peab tõesti teadma, see on nii eksootiline asi, see on kusagilt mujalt toodud, Eestis see traditsioon ei ole. See oli nuusktubaka doos olema. See on kõrvits, eks ole. Ahah, pudelkõrvits. Vaat oli niisugune kõrvitsa liik, pudelkõrvits. Ja see oli niisugune kork oli ka peale, et mina ei ole näinudki, kuidas see tarvitakse nuusktubaka. Ja siis nuusktubaka pandi siia niimoodi ja raputati ja siit siis nuusati. Seda jälle sina ei tea. Nuusktubakad just niimoodi raputati siia peale, siia õnarusse. Nad panevad seda, rootslased kasutavad paneda hamba seda närimistubakad. Ja, see on keele alla või sinna uule alla. Nuustubak nuusutada siin. Praegu saime mõlemad tasu. Mina sain teada, mis see on ja sina said teada. No seda sa oled näinud, jah. See on digihali. Jaa. Ja nüüd on, jah. Jaa, aga näed, ega seda paljudes kohtades ju ei ole ja... Kõik peavad seda abemi ajamist pintslik, eks ole, aga pigihali, aga see ei ole pigiga tehtud, see on kuidagi teisiti tehtud, eks ole. Ma ikka nägin neid. Aga meil on ka erialade kaupa, et arsti meedikutel ikka näitan, et vuntsirohi on ka põhiline, eks ole, põhiline meremeeste rohi, eks ole. Mõni küsib, kas pani vuntsi kasvama, muidugi vuntsi kasvama, eks ole. Kes nende pisikesed autorid sulga on? Tartus üks diisleriks mees, aga näete, minu see vaba esituslaad on niisugune, et lapsed vaatavad ära nad filmid. Ma pean iga aasta neid restaureerima jälle. See on Tantsigi koge ja siis on Newfoundlandi oma ja siis on see Vene viking siin. Mind see puri ajalugu huvitab. Aga see on niivõrd ohtlik teema, et üks mees uuris ju siin ka Eestimaal ja nüüd on president, eks ole. Ega see võib halvasti lõppeda, eks ole. See võib halvasti lõppeda. Või kõrgile koha. Ei, või tõsiselt tegema väga tegelikult. Aga sellepärast ma hakkasin see haabiast ka pihta, et mind huvitab see evolutsioon, kui ma bioloogina, eks ole, kus see pihta hakkas see laeva areng, eks ole, selles mõttes oli ta huvitav. Aga see on see Kristjan Bruni vandid. No näed, nüüd kõrvavad veel. Päris sorakad. Ja. Neid on ka terve jagu. Sa meremuuseumis oled näinud see Kaljase mast, mis meil läheb läbi mitme korruse, eks ole. Ja me ei saanud seda kuidagi moodi kätte Hiiumaalt. Tähendab, see laev oli mädanenud. Ja see kapten, see laeva omanik oli 85 aastat vana, eks ole. Ja sellest Kaljasest oli tal ainus mast säilinud majad ja rajast all rippus niimoodi korralikult oli, eks ole. Üks ainus mast. Ja siis meremuuseum Bruno Pao käis seda seal palumas, kas me saaksime selle omale. Ja vana appi ütles niimoodi, et ei veel ära anda, et äkki läheb veel vaja. Ja niimoodi ta mõtles siis aasta või 2 ja siis ükskord ütles, et ei, vist ei lähe enam omal vaja, et liiga ära. Mina vaatasin, kust ta selle sõit, ma ei osanud küsida, aga ma oleks hea meelega õuesti paniks, aga õuest ta ruumis on parem muidugi. Ruumis on ta parem, jah. Muidugi me oleme sunnitud ta lühemaks tegema. Vaata, 85-aastane vana mees, ei täi ära anda, äkki läheb veel omal vaja. Mul käis siin üks vana papiga oli 90 ja ma vaatasin, et laeva ehitus keegi enam ei oska. Mis te vennad jamatega, võtke kirves ja hakkage raiuma. 90 aastat, tea niivõrd entusiasmi tähistud. Ma koolipoistel ütlen, et vennad teile. 3. klass on läbi ja hakkake tegema. Tormilinnuga ehitajaks oli 3 aastat koolis käinud. No, narrid poissid, poisid vaatavad, et no mis see isa on, et vanaisa on päris rumal, eks ole. Aga ta ei julge selle mehe kõrvale seistagi selle laeva tegi. Vaata, selle tormilinnuga on omaette lugu, ma võiksin palju rääkida. Meil on muuseumis tormilinnu mudel, eks ole. Ja igal pool on räägitud, eks ole, et tormilind oli sihvakas ja kõige kaunima kujuga. Ja kui me vaatame meremuuseumis seda mudelit, siis näed, et üks töntsakas, eks ole, niisugune... See on tormilind. Niimoodi. Ja tead, eks ole, mis selle tormilinnul on õieti paika pandud. Tead, veeliin. Vaata, meremuuseumi tormilinnul on küll põhipunane ja ta on niivõrd madalalt, eks ole, ja see kõrge valge parras, eks ole, ilma veeliinita selle kohata teeb selle visuaalselt, teeb selle laeva tönsiks ja koledaks. Ja me just seal arutasimegi, et kui tal oleks ainult see veeliin markeeritud, nii nagu siin on rohelisega, eks ole, laeval on hoopis teine nägu, hoopis teised proportsioonid. See on visuaalne, tead, pette. Pette lihtsalt, mina ma siin vale on seal ikka. Ei ole, see on kõik õige, kõik proportsioonid, kõik on õiged, ainult kuna puudub veeliin, siis kõrge valge parras, eks ole, teeb selle laeva tönsiks ja kohmakaks, aga siin on see hoopis teine. Ma vaatasin isegi veel pildi peal võrdlesin, et seal tundub ka, et kere on nii suur ja kuidagi...
aga kui sa järgmine kord tuled ja vaatad, et siia peaks tõmbama veeliini ja siis vaatad, mis jääb ülespoole veeliini, eks ole, siis näed, et oi, kui ilus laevakuju. Selle mehel olla joonised ikka olnud. No. See on viimane kapten, eks ole, ta varjas ennast siin sõja ajal ja oli teinud siis aasta aega ja see oli kuuris vedelendse ja kusagil aga no seda ma ikka eputan, aga mul oli ta ka laua peal, aga poisid vaatavad ära. Ja klaasi taha kaob see niuke intiimne kontakt ära. Et niisugune, nüüd ma tekstin ta üles. Ja ei, siin ta sobib sellest, et... No muidugi spetsialistile vaadata. Laevadel lakki riputamine on ju väga vana komme, selle kirikutes ju... Oli ikka kaptenil, oli ka ikka laevas ju tehti, laevas nüüd aga kodus oli ikka oma laevamudel oli kodus. Ja muidugi pandi ka kirikusse, eks ole, mis on vähe Eestis nüüd. Eestis on vähe säilinud, jah. See tuli üks asi mulle meelde, ma pidin kirikulaeva mudelist, on mingi juttu tuli meelde. Ja. No, ega me siin kõik juttu täna peale juba. Ega sai ju näiteks laevaehituseks oli kasutus seda kirjast ka. Teate, rohkem on ta liitri kirjast. Jah, mina mõtlen ka. Ma selle vabandusega olen pannud ka, et selle metsamaterjali veeti ka liitreid ja see oli millega siis ette valmistati selle asja. Laevaehituse kirjas on ta liiga raske. Sellega oli ka küll just silud. Ja. Võib-olla ka silud. See viimane lihv oli, algus oli läiksel kirvega oli jämelaast ja siis oli vets, kes lõi sellega, lõi siledaks laua. Algus ma võtsin sellega jämela laiume teisega või silumine. Mis siin see on see kiiruga tehtud. Kistutaud. Soo, see on kistutaud, jah. No laeva jaoks niisugune tase ei sobi, ta peab olema ikka parem. Ja. See on kistuda, siis teda on natukene siin. Siin on ta lausa kirvade. Aga kas sa tead, mis ajal see laud on niimoodi kistutud olukorras? Tead, see on Tallinna linnas, ma panin ühest majast keskaegsest majast pihta. Tehnoloogia, midagi see... See on merekooli poisti tehtud mudel, see on niisugune natuke otsitud ja see oli väga imelikude kujudega, imeliku kujuga purjed ja... Arvatavasti tundus mulle niimoodi, et iga klass võib-olla tegi ühe laevamudeli kui navigatsiooni siin või see... Võib-olla nii. See oli kasut, ma sain. Sest see on näha nagu midagi asja tundmatu. Ma ütleksin hiljem seda õppetajad ei oleks vaata palju midagi liibreid on ja vaatates mastid, kuidas siin on purjed on eemal nii palju. Ja siin muutuvad tead need võlud. Oma primitiivsuse võlu on tast olemas. Ei, muidugi. Ega siis... See on ise tehtud asi ja ise tehtud asi on... See on vanaisa vaja seal einast, eks ole. See on kirvega tehtud. Kirvega tehtud. Ja metsavaat tegi, no kas mu metsavaat, et ma teen sulle Aarnendele mudeli, mul ei olnud piltigi sellest asjast, et selle ajal. Siin üks oli mul vahepeal, siis tuli välja, et poeg oli vanaisa tagant ära toonud ja viidi tagasi ja sellega niisugusi tekib niisuguste olukordi ka. No eks enne seda, kui sina hakkasid siin seda asja kokku kogumeksid, käis läbi igasuguseid aferiste ja mehi ja kollektsionääre ja... No ja isegi on meil Tallinna Meremuuseum käis läbi, eks ole? No Tallinna Meremuuseum, ma ei tea kui palju siin, aga ma olen paljudes rannakülades niimoodi vanadega inimestega rääkinud, nad ütlesid, eile käisid Meremuuseumi noored siin ja ma andsin neile seda Eesti kolmandat kuigi, eks ole, minu Meremuuseumi noori ei käinud seal nii, et... See teie suur laev. Jah. No umbes jah, midagi... Umbes maeka, see oli jäänud siia. Seda pilti mul ei ole. Näed, kui sa siin teraselt vaatad, siin on need Kristjanbruni... Nii, jah. Siin on veel põhja... Vana mõttes mulle, et see oli kole asi, et kui see vana laev järve tuli, et kui siin jääti, et siis see ulus ja torm ulus seal nendes pantides veel kael käisid oli vastik kuulda. Peaks kusagil olema selle ajal, näe, Liisa on siin. Ta on veel mastid on maas, eks ole. Aga ta on juba põhjas kinni seal. Ja sinna ta jäi ja hävis ka sulle tormid ja jääd ja need purustavad juba. Kas põlenenud vanad ka seda? Ei vaadanud. Ei, see kõige pealt, mis üks vanad laevad on ära hävinenud. Nad ju kööti ära, eks ole. No jah, muidugi jah. See on küll paljud asjad niimoodi läinud. Mere ääres see korjamine, puidu korjamine oli seal või... Kust need
maalideks nimetada, kust pärit on? 71 tehtud, ei see on ikka Eesti korralikum töö, 71 aasta, see laad on nüüd, vaata ka 71 aasta tehtud tööd, 72 on see, see on aktsiareis Tartust. Nii, see on Tallinna Sadama. See on niisugune, ei ütleta abstraktne on, aga ta on niisugune, tema on visuaalne pilt sellest sadamast, ta ei ole seda. Tema nägemus, jah? Jah, tema nägemus ja siis ma andsin isegi Puksar on veel peal, see Puksaringi ajalugu, eks ole. No muidugi, jah. No minu silma jaoks natukene natuke kirjumõttu. Ei, no selgelt, no siin on natukene. Aga see on kunstniku nägemus, selles mõttes kui niisugune. Ja siia ta läks ja koloriidid läks tõesti sisse ikka. Sest see on nüüd vana meeled, see on vana nüüd vaja originaali. Ma Tallinna Sadamat tahab näha võib-olla. Mul on vana mei ka. Vana mei ka, jah, ma näed. Autos remonteerib. Jaa, ongi jah. Ja see? Nii, et kui ma ära hakkan jääma, siis ma konfiskeerin selle. Seda on seda väärt. Seda jah. Mei allkirjaga kaart, see on rariteet. Ja terve pakk mei asju läks paar aastat tagasi kusagil antikvariaadis või kusagil niimoodi, mina sain vist 2-3 asja. Nii, jah. Säilitati minu jaoks lihtsalt üks mees ütles, et ma riskiga võtsin, et kas sa ikka tahad, eks ole, aga terve arhiiv oli mei arhiiv. Kes selle sinna kusagil liiklusturu peal. Jah. Eks sugulased tõid välja ja nii. See... Mul on muidugi, mul läks klaas katki, mul oli klaas jalda, ma pean uue klaasi panema siia. Inimesed tulevad vaatavad, et toetavad, laksti, klaas katki ja seda see ei tohi ilma klaasita ollagi, selles mõttes ta on nii. Seda ei ole Tallinna Sadamangis, pole näinud niisugust asja. See on nii palju muutunud see asi, et 1913, jah, seda, jah. Ja see on tehtud, tal on oma märkused peal siin ja mul on sellest veel, tema omad on veel Tallinna reid on ja siis natuke laiemalt ka. On ka olemas. See oli huvitav. Ja huvitav, mis see materjal endast kujutas ja kuhu see läks, aga eks ta ühel peal tuleb välja, peast ta kollektsionääride käes on ega siis. Ja ükskord. Tema poeg oli see meredivisiooni ülem, kes Siberisse läks. Ja. Tükk aega ma vaatasin, kuidas see ruum oli, aga vaata selle koha peal selles ruumis on üks kaardikapp olnud. Seal on ikka näiteks on näha, et see on väike astri on see. Ja. Ja kelle pärast see on, kus see pärit on see? See on, ma tahtsin Otepäält võtta. Otepäält ostsid, jah? Seal ei teata, mis asi see on. Kas tead, kus tehti Eesti parima kiiktoole? Aksisaare peal. See on nii nagu väike Prangli. Ja see Aksisaar, sa kujutad ette, milline vitaalne rahvas seal elas. Sellel pisikesel Aksisaarel, kus oli 5 peret oli, seal oli oma laulukoor, seal oli pasunakoor, seal oli kool ja seal tehti oreleid, harmooniumi tehti ja need aksimehed käisid, eks ole, pikki rannakülasid ja kirikutes ja käisid harmooniume häälestamas, need samad ja siis nad tegid, eks ole, Põhjarannikule tegid väga palju paate, head paatimeistrid olid ja parimad kiiktoolid, ma olen kuulnud, et tehti Aksisaarele. See oli Soome tüüp ikka, üks Aksisaare noorik on siia Käsmaa kellunud, Klaamast. Ja Klaamasid on, see vist kas ei ole seal? Klaamas on tegelikult Rammusaare suguosa, Klaamased olid Rammusaarel, aga ma olin siin heades sõbrasuhetes ja pikaajalises kirjavahetuses vana paadimeistriga Harald Aksteriga, kes on Aksisaare mees ja kes siis Aksisaare... Harald on nüüd fotograaf. Ja, fotograaf. Harmoonium ehitatakse ja tehakse ja häälestatakse ja Aksisaarel toodi muuseas esimene Eesti paadimootor ka 1905. aastal. Toodi Soomest Aksisaarele ja järgmisel aastal või ülejärgmisel aastal sõitis teine Aksisaare mees oma purepaadiga sõitis Potni lahte Vaasa linna ja laskis oma seale panna paadimootor sisse. Kui isegi tänapäeva, ütleme, kaugsõidu jahil sõita praegu Potni lahte Vaasa linna, see on kaugsõitis, aga tolle ei kaarti, ei mitte nõhku, eks ole. Ja üks Aksisaare mees sõitis läbi Turusaarestiku, otsis üles Vaasa linna, et oma paadile võrgus eestlastel ka, see oli väga uued asjad enam väga peale. See pääskega Euroopa esimest tegi väga palju. Aeg sukeduma minna. Aeg on välja.
täiskasv. Jaa, sul on märgülikond või? Jaa, Kalipso, jah. Ahah, ja, no ma olen juba märjast ülikonnast välja kasvanud. Mul on vana spordi tegemise ajast jäänud veel vana ülikond. See on mul vist... Aga tähendab, ühesõnaga seal on teed niimoodi, et tuleb kaldalt sisse minna ja sinna juurde. Ma ei tea, kas siis peab oma... Lähme sinna sauna juurde. Lähme sauna juurde, jah? Ja ma võtan oma ülikonna kaasa. Jah. Aga ma panen siis täisülikonna ka. Ma vaatan palju sul dinamod on. Muidugi. Kuule, aga sinna on autoga oligi või? Jaa, see sauna juurde sõitka otse. Jah, hea küll. Lähme vaatame siis, teeme selle asja ka ära, siis on asjad tehtud.